Hi everyone, appíng kolopé. Odokké supak ngo gídak Shivaratri mondir gídak supak. Odokké ngok channel sém sogéngké starting dubong, odokké skip mapé kala gítok. Ngo léngkan biyé nolum ngoluk kumkap gíko mondir dém. Odokké supak gídakbo. Idé por kharém bulum bomna gída. Okay, gilas. Gilas so gakir. Gídíl gída. Pahar talé dung mondir dé. Odok gída. Gídíl gídak supak. ব'ল। কোনদি যাব লাগিব? Bélé ngok ajon dé gída. Agot dé. Bí kamponé dress sém gabomda, odokké ngo yakanéla kamponé. Mitpansula bomtomang, édémpila sémíng gabompénam pika. Comment do aimapé biyok dei. Gídíl gída. Aipé ainé jaggabo dei. Pahar talé dungkuna mondir dé. Ili ngo ajon dokolai píngkabo. Ngo aso aso baddu. অ', একেলগে যাম ৰ। Pahar talé dung kato. Kato édé bulu sakiyém bulum jolayém na létung. Tani kumkap gínné dorima. ৰ অকণমান, মই ফুড লৈ লওঁ। Supak ngo gídakkubong. Odokké silokké video dé sé:o aboi. Bye bye.